Portaalil objektiivi hinnangu andmiseks ei piisa sellest, et kehitada objektiivi ennast, seda portaali. Ma arvan, et hinnangu andmiseks peab kehitama meie ühiskonda. Seda ühiskonda, milles me elame, mis peaks olema kodanike ühiskond. Ja kodaniku ühiskonnas peab inimesel, peab igal kodanikul, olema võimalus olla küllalt haritud, informeeritud ja kogenud selleks, et ühiskonna ja kultuuri elu osa võtta. Kui seda võimalust ei ole, siis muutuvad kõik põhiseaduslikud õigused, aga nendega kaasas ka siis kohustused ja vastutus fiktiivseks. See on ühiskonna võõrandumise mehanism vallandub. Ja sel juhul on enda aja küsimus, kuna kaasneb häving. Seda ei tohi juhtuda ju. Me peame suutma küllalt hästi ette näha, millest sõltub inimeste käitumine ühiskonnas, kui kodanike käitumine kodanike ühiskonnas. Ja portaal Objektiiv on minu arvusaamist mööda etendanud üllatavalt võimast osa selles, et inimesed saaksid näha, mis on hästi, mis on kehvasti, miks on nii või tehiti. Ja portaali osa Eesti ühiskonnas, selle objektiivi osa Eesti ühiskonnas võiks kordades suureneda ja tema tähtsust liiga suureks ei ole võimalik kujundada, mida rohkem, seda uhkem. Seda väiksem on tõenäosus, et juhtub midagi niisugust, mida keegi ei oska ette näha.